Amalawi anzanga, zingayambe kuyiwalika. DPP ndi UTM, never again. Mukamakamba za DPP, musayiwale kuti ndi a UTM nso. Onse amene ali mu UTM lero anali mu DPP, kotero kuti zomwe Amalawi timakhala tikudusamo nthawi ya ulamuliro wa DPP, atsogoleri a UTM lerowa anali nawo mu DPP ndipo adatenga nawo mbali ya mazunzo, mavuto, nkhanza zimene chipani cha DPP pansi pa ulamuliro wa Professor Arthur Peter Mutharika chidachitira Amalawi muno mdziko lathu lino. Chithunzi ndakugawiranicho ndichomvetsa chisoni kwambiri. Amenewa ndi malemu Bambo Tambala aku Area 24 ku Lilongwe, ali mu wandiweyani. DPP pansi pa ulamuliro wa Professor Arthur Peter Mutharika anawotcha ndi moto wa petulo banja lonse la Atambala. Malemu Mayi Tambala ndi ana awo atatu onse anaferatu. Amene anapha banja la Atambala, atsogoleri a DPP, alipo, ali ndi moyo ndipo akufuna kuzabweranso kuti azalamulire dziko lino. Akupempha Amalawi kuti pa September 16 muzavoterenso kuti abwerere mboma. Ndipo zolinga zimene iwo akufuna kubwereranso mboma sichinayi, akufuna kuzapitiriza zinthu izi: azaphenso anthu osusana ndi ulamuliro wa chipani cha DPP, monga mmene anaphera banja la Tambala komanso kupha anthu 22 osalakwa kumpoto nthawi ya zionesero. Akufuna azaphenso maalubino. Pa nthawi ya DPP ya Mutharika, maalubino oposa 180 adaphedwa. Akufuna azayambirenso za mathanyula, same sex marriage. Musayiwale kuti atsogoleri ena a DPP, ambiri aiwo ndi amathanyula, amalimbikisa zokuti amuna azikwatirana amuna okhaokha, amayi azikwatirana amayi okhaokha. Ndi amathanyula ndipo sizobisanso, ali ndi mbiri zoyipa. Mulungu anakwiya nafe dziko lino la Malawi chifukwa tidali ndi atsogoleri amene amayendesa dziko lino amathanyula, a DPP. Afuna azapangenso mademo odana ndi majaji ndi mamagistrate. Musayiwale, nthawi ya DPP amayenda mu msewu kulimbana ndi majaji, ndipo zigamulo zonse za ku High Court kapena ku Magistrate Court iwowo a DPP samazilola ndipo samazisamala. Amatutana kuyenda mu msewu kupanga zionesero zodana ndi majaji ndi mamagistrate. A DPP afuna kubwereranso kuti azayambisenso quota system ya kasankhidwe ka ana opita ku university. Cholinga chawo sichinayi, akufuna kuthananso ndi ana ophunzira anzeru aku chigawo chakumpoto ndi zigawo zina mdziko lino la Malawi. Afuna ana anzeruwo asambite ku university, koma kuzipita ana awo abulutu. Mwana woti wapeza 9 votes, 9 points, asasankhidwe kupita ku university, koma ana awo abulutu amene apeza 45 points ndi azipita ku university. Nkona lero tili ndi abulutu koma ophunzira, tili ndi anthu amene akuti anapita ku university, chizungu satha kuwerenga, satha kulemba, satha kuyankhula, chifukwa cha quota system. Zimenezo ndi zimene a DPP afuna abwererenso mboma, azayambirenso quota system kuti ana anzerawo kumpoto ndi zigawo zina za muno Malawi akhalebe abulutu, university kuzipita anawo abulutu. Akufuna azabenso pini ya APM, president wakale wa dziko lino. Ngati APM amambera pini ali ndi zaka 84, pano APM ali ndi zaka 89. Tikamakasankhana ku September 16, APM azakhala ali ndi zaka 89. Ndi amambera pini ali ndi zaka 84, pano sazambera pini yokha, azambera pini, azambera malaya, azambera katundu, mwinanso azambera mkazi ake. Chimene akufuna kubwerera ena sichinayi, akabe pini ya APM, azambere katundu yense APM, mwasoka azamberanso mkazi ake. A DPP wa afuna abwererenso mboma kuti akabe ndalama ku Salima Sugar, kumene adagwiritsa ntchito ma investors a fake, amwenye woti analibe olo wamtambala yoti azayambise business muno mMalawi. Anatenga ngongole ya boma ku Reserve Bank ndikumpasa mmwenye amene analibe kalikonse. Anabwera kuno ku Malawi ngati mulonda pa shop ya mwenye nzache amene anampanga kuti akhale investor wa ku Salima Sugar ndikumapasa ndalama. Nde akufuna kubwereranso kuti azatengenso kampani ya Salima Sugar, chifukwa umene uja unali mgodi wawo. A DPP afuna abwererenso kuti azapitirize kutulusa ndalama zakunja, forex. Atsogoleri onse a DPP anapanga register ma NGO a fake, cholinga azitulusako ndalama. Amapeza ndalama zakunja kuyuza ma NGO a fake. Ndalamazo akazipeza amakatsegula mabanki kunja. DPP ndi UTM isazabwererenso muno mdziko la Malawi kuti izalamulire. Chipanichi achipange deregister, ndipo atsogoleri onse amene ali DPP amene akukhuzidwa ndi nkhani yopha tambala, yokupha malabino, yokupha njaunji, yokupha onse amene amasusana nawo pa ulamuliro wawo, yoba ndalama za boma, yozembesa ndalama za boma, yozembesa anthu, onsewa amangidwe. Tikatero dziko lino lizakhala pa mtendere. Tisazerekeza Malawi kusankhanso atsogoleri olamulira dziko lino amathanyula, olimbikisa kuti amuna azikwatirana amuna okhaokha, akazi azikwatirana akazi okhaokha. Mulungu amakwiya nafe, timatokosa mkwiyo wa Mulungu. Dziko lino tinadusa mavuto azaoneni chifukwa cha atsogoleri amathanyula, olimbikisa zauziali, olimbikisa zausatana, olimbikisa zinthu zimene ngakhale nyama sizingachite. Nkona dziko lino tinadusa mavuto osiyanasiyana, chifukwa timalamulidwa ndi atsogoleri amene ambiri a iwo anali amathanyula, a DPP. Tisazerekezenso kusankha mdziko muno atsogoleri amathanyula. Tithokoze inu Amalawi, amipingo, atsogoleri athu m'midzimu, mafumu athu, Amalawi akufuna kwabwino, amene nkhani ya mathanyula tinathana nayo pansi pa ulamuliro wa Dr Lazarus McCarthy Chakwera. Nkhani iyi ya mathanyula sitikuifunanso muno Malawi. Inatibweresera mkwiyo wa Mulungu, izatibwereseranso mkwiyo wa Mulungu, kotero kuti kuvotera atsogoleri a DPP, kuvotera atsogoleri a UTM, kuvotera atsogoleri a PP, kuvotera atsogoleri a Ford ndi kuvotera atsogoleri a mathanyula asazabwerenso mdziko lino la Malawi. Honorable Kenneth Chitatata Katolitoli Kwambanandi Msonda, village headman Katolitoli, lero pa 10 September 2025, tangosala ndi masiku 6 kuti tikavotenso, tisankhenso mtsogoleri amene pamtima pake pali chikondi cha Amalawi, pamtima pake pali kuyanjanisa Amalawi, pamtima pake pali kutukula dziko lino, pamtima pake pali kutsogolera moopa Mulungu. Ameneyo si wina, ndi His Excellency Dr Lazarus McCarthy Chakwera ndi Engineer Vitumbiko Mumba, mphopu ya Chakwera. Mukhale ndi tsiku labwino. Shalom and Emmanuel. Kumeneko kudali kulankhula kwa bambo Ken Msonda, omwe padakali pano ndi second publicity secretary wa chipani cha Malawi Congress, MCP. Iwowa amalankhula kuwauza Amalawi kuti never again DPP and UTM, ndipo apereka zifukwa mmenemo zambirimbiri zimene akuti Amalawi musadzavoterenso chipani cha Democratic Progressive, DPP, kapena kuipatsa mpata UTM. Ndiye mwadzimvera nokha Amalawi. Timati musanachoke mutiuze maganizo anu pa zimene anena bambo Ken Msonda in the comment section below pompano pa Nyasa Voice Box.